Yeah, guys, welcome back to the YouTube channel. Malawi cameras akulu malamulo akhale malamulo. Ngatata kugizana kuti guys, malamulo ndi awa, teni akhale malamulo omwewo. Tisa malamulo asamasinthe chifukwa kuti uyu ndi wapasi kapena uyu ndi wapamwamba. Chifukwa sometimes malamulo so amasintha poona zoti uyuyo mnapita kwa nthana zina kunchese wagula mpunga. Ukamatsika pa galimoto yako kunchese kuja kuti ugule mpunga. Anthu kunchese kungokuona nthawi yomweyo mtengo wa mpunga umakwera. Ati for kutsika pa galimoto. No, that's not right. That's not good. Nde malamulo asamatengere kuti uyu warani, uyu ndooneka kuti mwacho nchane, kapena uyu ndooneka wapasi. Malamulo akhale malamulo. Tonse tinagwirizana kunena kuti mu mathematics machine system ine ya mathematics imene palibe kupanga audit, palibe kupanga mo check. Tonse tinagwirizana for security purposes, for security reasons. Popanga chitetezo mu mathematics ayi osapanga mo check yayi. Panali pempho kuchokera ku zipani zina zimene zimanena kuti bwanji mutipatse mwayi onena kuti tikhalenso ndi akatswiri athu amene amadziwa za makina ngati amenewa kapena za ICT kuti pamene mukugwira nawo ntchito kandi kampani imeneyi mukupanga zina zilizonse ifeyo tizikakhala tikufufuza nawo kapena tikuona nawo kuti titsimikize kuti palibe chachinyengo china chilichonse chimene chikuchitika pa Chingereza amati election management system. Inuyo mukhoza kuvomera zimenezo? Funso ili likubwerali kuti akufuna akatswiri a ICT kuti abwera azaone system kuti ikuyenda bwanji pamenepo potanena kuti ayi chifukwa chokuti there are security protocols mmene momomo kuti kodi data yathu ikhala itetezedwa bwanji. Pachichewa mati kupewa kuposa kuchiza. Zimene mukunenazo zikuveka ngati kuchiza osati kupewa yayi. Anthuwa akufuna apewe chifukwa mmene mwaneneramo mukunena kuti tapanga ndiye matizati ndi amukhoza panga verify. Tinene kuti atati papezeka vuto pamene papa ndiye kuti mufunika kuti mubwererenso kuti muchitenso pamene anthu zimene akuimphaniza kuti tizionera limodzi kuti ngati pali chinthu cholakwika chimene tikuchiona chokayikitsa tikonzerere nthawi imeneyoyo kuti matizati amene akatuka petrol akhale kuti ndi wovomerezeka mwina sonse tikafunika panganso verify fatiza kuti imene timapanga izi ife tikuzidziwa zayenda chonchi. Koma zimene mukunenazo kumapeto anthu atati akapanga flag ma issues kuti apa sitikuonapo bwino apa sitikuonapo bwino. Inu ngati electoral commission ndinokonzeka kuti mukabwerezenso ntchito imene? Mukamvetsetsa kufotokoza kwanga chimene tikunena kuti sitiloleza ndi system chifukwa cha security protocols. Chabwino. Ndeni uzana kankhani kake kang'ono kompire. Panali munthu uno akolemera anali mwamba like mwamba mwa stairs like mwamba. Mina 3-story maybe building. Ndali mwamba muja panabwera munthu osauka pasipa apa. Ndalamuza munthu uja akulu muli bwanji? Handili bwino kaino? Handili bwino. Tatsika ndikambira ndikufunana. Munthu olemera okay. Ufuna njani? Utongoyankhula ndimva. Hayi. Mutsike mbwere basi tikambirane. Nde munthu olemera uja ndikukambi chako ma steps. Nde 3-story building iro ndoti papatala kwambiri anatsika nacho mapamuja kufika pasi. Atafika pasi anapeza akulu aja sobano. Akulu banja. Akulu aja nayankha kuti akulu ndabwera pano pandifamu ndabwera uzapempha. Famu ndige ifa chithandizo. Ndiye munthu olemera uja nangoti anamuyang'ana munthu uja kana panati okay. Tabwera tandilondole. Nde anamulondola uwo mpaka na mwamba pamene pachi pamwamba. Nde munthu olemera uja namuza osauka uja akulu pepani chithandizo ndilibe mwana mbwereso kanthawi kena kake. Munthu osauka analusa chani iwe zinosunga ungondizo kuja ndicho ndinga mapuno ndiyani usangondiza pasipo mpacha banja.
Ndio anamuza kuti inenso tipata ndauza rasa tandiyankhule ndikumva ndili pano. Iweso bwanji somanduza kuti somangonuza ndili mwamba pamoja. Mpaka unachito nditsikitsa pasi. Kuti ukandiuze zimene ukufuna. You understand? Sometimes yeah, that's it. So nkhani ili pano kuti avitumbiko mumba akuti afuna akapangeno audit mu machina acha. Like how come, like how dare you guys iweyo ukapange check ukapange audit mu smartmatic machine pamene Sylvester Namiwa anatizimulidwa. Sylvester Namiwa anamenyedwa. Anasaba ngono kuluza moyo. Nkhani yake tendikapangene audit. MCP inakana. No, simungapange audit. Mpaka na munthu kumenyedwa pamaso pa asilikali, pamaso pa polisi, nkhani yake ya audit. Lelo maona zoti zinthu zavuta. Nditikapange audit? Like how special are you guys? Malamulo munakhazikitsa nokha kuti no audit. Nokha munakhazikitsa. Nokha simufuna musinthe. Nokha mufuna musinthe malamulo a smartmatic. No audit basi. Audit no audit. Aliyese. Palipo zopanga audit. Chifukwa ena inu munakaniza anthu ena. Ndipo anthu amene munawatuma kuti akammenye Sylvester Namiwa. Anthu amene sikuti like for anthu amene munaroma ndinuyo. Anyamara munaroma ndinu. And anyamara also like they're so proud panopa like anyamara amene ajanka mmenya exactly ndi awa. So imagine anthu amene anapanga chipongwe kumenya munthu chifukwa choti afuna akapanga audit machine basi. Komanso anthu awo panopo kadali pasana mangidwe apolisi alibe nawonso ntchito yayi, alibe nawonso ntchito. Apolisi amanga anthu ena koma awawa ayi. Like nkhani imene inachita kuphunika even dziko lonse. Mpaka mabungu ena ndi ena kubwera mpaka munthu ujino wangu secretary wa UN kuyankhulapo mpabwera pa interview kuti akulu no we are so disappointed. Aliyese anayankhula nkhani kuza ndi Sylvester Namiwa. Koma zigawenga zimene zozo panopa zili free, zili outside panopa tikunena pano. Zigawenga zimene zozo zikuona kuti boma ndilomweri munawatuma. Anyamara anu azikwanja chena amene wawa ndithu. Yeah. Now, let's go. 6 minutes. Ndiye munkati iyaye anyamara ajawo anatumidwa na DPP. Remember my report amene munkatulutsa anyamara ajawo anatumidwa na DPP okhaokha ari zinavuto gawana ndalama. Like really? Anyamara ake amenewa achita boma ndilomweriwa? No. Anyway, iyo inali issue yokukhuzana ndi Sylvester Namiwa and zigawenga zidakali pano zili kunja koma ena andatha kugwidwa kaya ena akapanga chane ena akapanga ting'ono ena amagwidwa pano amagwidwa like kugwidwa kumangidwa koma awasanga mangidwa yaye chifukwa ali na nyamala boma ndilomweri, right? Koma nkhani ya audit like iniyo mulibe manyazi mulibe ndithu kumabwera nthu pa public yayi tikapanga audit mene mu tikapanga audit like really mesa manaka nanoka. Ababa guys, now you've been exposed panoba. You guys have been exposed. Abama ululidwa sobano zochita zanu. Zochita zanu ndizonyasa kwambiri. Anyamara anu ndi amene wawa. Aboma ndilomweri azikwanje. Anyamara azikwanje chimozi mwana anyamara aboma ndilomweri. That's all. One.
ndiye palibe audit bwino wake anapewa Telemanja ali pakhu amanena ndithu ali pakhu ndipo kumengiko malamulo ndi omwewo amene tinagwisa ntchito poyambirira malamulo amene tinagwisa ntchito poyambirira no audit pano pansi pakaiso no audit basi nkhani yathu tipange zisankho izi kodi anthu mukhala ndi phuma bwanji munthu sanawuluse zisankho mukhala ndi phuma bwanji musiyeni anapewa Telemanja musiyeni make igensho yake mwina ndino you never know mwina alengeza kuti ndi MCP ya wina mukhala ndi phuma bwanji nje kufuna kupanga disrupt kufuna kusokoneza bwanji musakhale ndi phuma kapena madziwa kale zochitika kale kuti ya kutheka ari madziwa kale mali I think bazodi yakhangana nakamba zinu zakeso kutheka mwapanga encirclement mwapanga encircle mwadziwa kuti chichitika njani okay chabona anyway guys manena kuti Mutalika ndi DPP imene inapanga sponsor Achakwera ndi MCP imene inapanga sponsor Akabambe ndi UTM imene inapanga sponsor by this time akuyenera kuti akhale akudziwa zotsatira za chisankho chimenechi sangadziwe because basically he is here so he is basing on reliable sources ngati Zodiac ndakuona dashboard so he only knows results kulekezera pa ma constituents 150 atsala 79 awa ine that's what we know koma ndikunena kuti Akabambe Achakwera ndi Mutalika at this stage akuyenera kudziwa zopitirira zimene ife tikudziwa and on that basis ngati akudziwa aliyense mwa iwowa ngati akudziwa kuti mmene zayendera ineyo sinachite bwino atabwera poyera ndikunena kuti ine sinachite bwino ndikuwafunira zabwino amene tabwinowo zithandiza kwambiri kuchepesa tension komanso kufulumizisa ntchito iyi chifukwa ngakhalenso aujeni ameke akhoza ngati awawa netingonena chifukwa zimene tikudikira kuti anene ameki sizikuchokera kobisika kwina kwake ndizomwe takhala nazo kale ndikuti ngati akukhala nazo azodi